Coronavirtus de San José. Conversaciones con San José en su taller de carpintero. Día 25. Virtud de la esperanza. Dios me encargó el cuidado de su Hijo predilecto y de su dulce y virginal María. Me encargó la labor de carpintero, la cual realizo con amor y dedicación, así como mi servicio de dirigir la vida interior de las almas que abren su corazón y quieren tener un encuentro con esta familia de Nazaret. A través de tus visitas a este humilde taller, estás aceptando que quieres vivir un camino de santidad, en el cual cultivas la virtud de la esperanza tan necesaria para vivir en paz. La esperanza es la convicción clara que cuando entregamos nuestra vida a Jesús, Él se encargará de derramar sobre nosotros y nuestra familia un ramillete de bendiciones, guiará nuestro camino, cuidará nuestro actuar y nos llevará a la vida eterna. Aquí, en esta carpintería, también estoy yo cuidando de ti, velando para que no entre comején en tu alma, guiando tu diario vivir para que todo en tu vida sea inundado de amor y tranquilidad. Podrán llegar dificultades, como cuando encontramos piedras en el camino, pero cultivando la virtud de la esperanza, tendrás la certeza que Jesús, María y yo estaremos siempre a tu lado, tomándote de la mano para que esa piedra no te desvíe del camino al cielo. La virtud de la esperanza está íntimamente ligada a la virtud de la confianza. Recuéstate a mi lado y deja que tu vida sea moldeada por estas manos de artesano que, a pesar del esfuerzo diario de carpintero, son delicadas y quieren abrazarte y cuidarte para que tengas siempre la convicción que tu corazón se sanará y podrás amar y dejarte amar sin tapujos ni miedos. Propósito. Den un momento de oración en silencio, mirando los ojos de Jesús ante una imagen de Él. Oración. Salve, custodio del Redentor y esposo de la Virgen María. A ti Dios confió a su Hijo. En ti María depositó su confianza. Contigo Cristo se forjó como hombre. Oh bienaventurado José, muéstrate Padre también a nosotros y guíanos en el camino de la vida. Concédenos gracia, misericordia y valentía y defiéndenos de todo mal. Amén.